Junta building better Africa. Ndikulandireni kwina kuli konse kumene muli. Muli ndine wa DJ Rod ni Munyanani kumpano pa radio Lombo. Ife tikangofika pano anthu amadziwa kuti Munyanani afika. Aphungu amaliza zokambirana. Tione kuti kodi phungu amene adapita ku nyumba ya malamulo ni ndani nanga watibweresera chani. Chifukwa aphungu ena amangopitako chifukwa chongofuna ma allowance. Koma phungu weni aoneka adatithawa masiku amene wasamapezeka ya anthu mmadera madandaula kuti phungu wawo sakuoneka, ndipo amaliza kukambirana tione kuti kodi aphungu aja masowachi apezeka kudera lathu. Zina langa ndi lomwero DJ Rod ni Munyanani amene ndimangobwera pano nkungoyankhula ndete limodzi musandisiyendeka. Ndikhale pa ndikukambanso za ku makamaka boma lija Thyolo. Ndimafuna ndifike pa DC ya ndiauze DC ya boma la Thyolo kuti taseserekani ndi msewu wa Khonjeniwo. Mukafike uku mutenge msewu umene wapita ku Masamba Njati. Pempho li anthu akumeneko andipempha ine kuti ndiauze DC. Ndiauze anthu aku ofisi ya DC akuti bridge ya Pansuwazi sili bwino yaye, ndi andituma ine kuti ndiyankhule. Ndifike mu ofisi ya DC. Bridge ya Pansuwazi msewu umene umadalirika kwambiri. Anthu akati apanga malonda awo chapa makoka apa amadalira msewu wake umenewo. Anthu akati apita ku Masamba Njati amadalira msewu wake umenewo. Anthu akudandaula kwambiri. Ndeni mangofuna ndikambe imeneyo ya bridge ya Pansuwazi. Nchina chimene ndimafuna kuti ndikambe pano, ndimafuna ndikambe muno m'Malawi anthu akuphana kwa basi. Anthu akuphana kwa basi. Ndikumafunsa kuti kodi apolisi tili nawo muno? Chitetezo chikuyenda? Utere apa ngomva mzimayi waphedwa koma mwana amalira. Mwamphera chani mzimayi? Mzimayi osalakwa ngati kusiya kakhanda kaka. Mulibe chisoni amene mwapha mzimayi? Ndikusiya kakhanda kakulira mwampheranji mzimayi? Tikuphana kwambiri muno m'Malawi, nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Utere apa kungomva iye kakhanda kaphedwa, msikana waphedwa osalakwa we. Mwapheranji chani asikana? Akupanga zimene zini ndani nanga akupangiranji? Akufuna apange chani? Kodi akapha pindulanji? Bwanji ngati pali nkhani ongofunika bwanji kukambirana, koma kukachosa moyo wa mzako. Ngakhala uchifwamba wa mtundu wanji ongokhalira kuphana basi. Ndalama zake za mtundu wanji zimene mukufunaso, kodi ndalama muzapita nazo m'manda? Ndalama muzazitenga muzikazidya ku manda? Inu zifwamba inu ndimafuna ndikufunseni zimenezo. Kusagwira kwa mutu bwanji muzikapha na achalongwano? Bwanji muzikapha amayi anu? Zisiro za wanthu zimene zikupha nzawo. Ndeni mafuna ndipemphe boma la Malawi, anthu akuphedwa kwambiri. Anthu akuphedwa kwambiri pa zifukwa zosaziwika. Tikufuna chitetezo mdziko la Malawi. Tikufuna chitetezo pena paliponsepo.
zinthu sizikuyenda ya. Ndibwere ndikuimba kwa Everson Matafale akuti olenga sowa tisamwembera. Kodi ndi business yogulisa ziwalo. Ndi business yanji yogulisa ziwalo. Osadula ziwalo zanu zobwanji. Osadula chako chomwe bwanji ukagulise wewe. Ngati ukufuna kuti kulemera. Dziko likuonongeka ndi anthu ochita bwino. Ona dziko lale mutani mazunzo. Njala ntinda kondo. Na yenso olifunza watelatu. Akungodira chirangu. Osachedwa patikalati kuimba. Kuimbira mfumu. Uchoka pako mola amamba. Kufikira pasi. Ole tuwa chachimamulira. Chimamulira ndiuyu. Koma ngati kumanda anthu amapita ndi ndalama. Muzazitenge ndalama zimene zamuzipita nazo. Ngati kumanda anthu amadya ndalama. Muzatenge ndalama muzipita nazo. Kudali anzanu anapita. Kudali to akamuzo kunjako adali aine ake mamiliyoni. Ali kuti lero akamuzo. Olenga tuwa chachimamulira. Chimamuyimira ndiuyu. Tamva ndi nkhani ya Whittaker, Alan Whittaker. Kuti amukhidwa ikoka nkhani imene ndicho linga choti akuti pakhale kafukufuku. Alan Whittaker. Nawe mzungu taona wangozi. Kuphedwa kwa Alan Whittaker akunena kuti amukhidwa kuti afuna ikoke nkhani imene ndipo ayione kuti ikhala bwanji. Kuti sarana ndiwe. Ndipo a Moses Konkoyo anayibweresanso nkhani imene mnyumba ya malamulo. Ndiyene ndimafuna ndikambe pano kunena kuti a Moses Konkoyo mpole moto. Inu mukhale phenu chifukwa nthawi inake munatchulidwapo, zina lanu linatchulidwapo. Bodyguard wanu anatchulidwapo ndipo bodyguard wanu anatengedwapo. Muisiye nkhani imene musayilowese ndale ya. Ndiye ndimafuna ndiauza amkhito kunena kuti inuto amkhito mugwire ntchito. Sikutinso pamene mwayitenga nkhani tionenso kuti nkhani sikuoneka bwino yaye. Koma palibenso chimene muchita kungoti zunzayiwe. Tikufuna chilungamo chiyende ngati madzi. Popeza mfuti imene idagwirisidwa ntchito mu nthawi imene idapezeka ndi bodyguard wako Konkoyo ndipo adapezeka ndi zipolopolo. Ndefa munyanane pano pa radio lomwe tikuti chilungamo chiyende ngati madzi. Uchoka pako mola amamba. Nkhani kuno ku Malawi zachuluka kwambiri. MCP ili mboma idachita zinthu zambiri kwa basi. Tikufuna zinthu zimenezo zibwere pa mbalambanda. Olenga tuwa chachimamulira. Chimamulira ndiuyu. Olenga tuwa chachimamulira. Chimamuyimbira ndiuyu. Aphungu nonse amene mwachituluka ku nyumba ya malamulo mupite ku dera lanu mukaone mavuto amene ali ku dera lanu. Aphungu nonse amene mwamaliza zokambirana mukuyenera kuti tsopano mpite ku muzi kwanu mukawafunse anthu akwanu kuti chipano patiyambire pati. Popeza budget ija imene makambidwa ija ndiye mwakambirana ndipo mwayivomereza. Ndiye mupite mukafunse ku muziko kuti tiyambire pati tizilowera kuti. Osati basi mungokhala mulilongwe mwiya. Osati basi mungokhala mplanta ya mwiya. Osati mungokhala munzuzu mwiya. Ndikunena to ndinu nonse ma MP. Mupite mukagwirane manja ndi makhansala.
Mukafuse makansala kuti sopano tiyambire pati. Rodi ne munyanane pompa pa radio lom. Tendele mozo musansendeke. Waononga chirekedwe chachauta mweya ntaka amadzi wabweretsa matenda utsa usachiritsika ndiwe woipa iwe waononga chirekedwe Ndipangeso chensho mwanchi kuimba kwa Nyamara mene. Nyamara mandi sanglasa kwa mbiri. Nyamara pa mulanja mene. Kasi andipanga ngozofunguza mtu chabe nikambango chabe kukweleza kweleza la dariso iyambe sopano sinifuna nikabwerere mumuliri naona ine neba nikayangana kumbuyo makuloni waona ine makuto sinifuna nikabwerere Akuti sindifuna kuti ndikabwerere m'mavuto amene ndachoka. naona ine Ndipo Malawi akaganizira zimene zimachita MCP sakuifunanso ya. neba nikayangana kumbuyo Ndiye ndimafuna kuti ine nyimbo iyi ndayikira chipani cha TPP. makuloni waona ine Akuti ndikayang'ana kumbuyo ine mavuto ndiwaona kwambiri. nono maganizo mutu wamandikwira sozimeso yonya Nyimbo ipite ku chipani cha TPP. Ndikufuna chipani cha TPP muimvere bwinobwino nyimbo imene yakuti mavuto ukaganizira sizimayenda. Ndiye ndimafuna TPP mumvere kanyimbo. kasi andipanga ngozofunguza mtu chabe nikambango chabe kukweleza la dariso Anyamata nonse so achakazano amene akupangani nkhaza mumvere nyimbo imene yakuti sindifuna kubwerera m'mavuto amene ndaona. iyambe sopano sinifuna nikabwerere mumuliri naona ine neba nikayang'ana kumbuyo makuloni waona ine makuto Ndikayang'ana kwa MCP mavuto amene tawaona kugona pa chitezi kudya chitezi. sinifuna nikabwerere mumuliri naona ine Kukhapidwa anthu opanga mademo nkumakhapidwa taonatu anthu apanga mademo palibe wakhapidwa ya. nikayang'ana kumbuyo makuloni waona ine no maganizo mutu wamandikwira sozimeso yonya aganiza mavuto nawaona sonimpima mandikwira inalinga polo panda bambu so wazovava so wachakuja lero mulungu wanidarisa wanipaka zonse so wasanga wandinyoza onsa chitanganyasi ndati no musandifune lero ine sindifuna nikabwerere mumuliri naona ine neba nikayang'ana kumbuyo makuloni waona ine Chenjezo langa lipite ku chipani cha TPP. Akuluakulu a chipani cha TPP sindifuna amalawi anaona mavuto m'boma la Chakwe ndipo sakufuna monso ya. naona ine neba Komano ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuti ku TPP mwayambato zanu zanu. nikayang'ana kumbuyo makuloni waona Panompa mwayamba mtima uzikonda. no Ndi anthu akakumbukira kumene achokera ndikuwuzeni misozi kukhesa kwambiri. Akamuganizira Chakwera, akamuganizira Kunkuyo, akamuganizira Chimwendo, akamuganizira Jesse Kabwera, anthu sakupuma bwino ya. Mukupangisa kunena kuti mufuna inu mupange zonena kuti chipani cha TPP kusogolo kuno anthu asachikonde. Ndiye ndimafuna ndikuwuzeni kuti chosani mtima uzikonda, chosani mtima uzigundikira. Anthu to akuona ndipo anthu akuchonga. Ine ni Munyanane Road, ine nimapezeka pa radio lomwe timvesere kanyimbo kakuti bwanji. Mnyamwake simukuziwa mavuto mwena waona nalimabona timagaine sinifuna kukwera edi yanji sindinapande kutakataka timwina nipese mpambano sinifuna kukwera naenda kumbare yatesa ndakareka nyenya kuti mwina nipese mpambano sinifuna kukwera wai sinifuna nikabwerere mumuliri naona ine neba nikayang'ana kumbuyo makuloni waona ine makuto sinifuna nikabwerere mumuliri naona ine neba nikayang'ana kumbuyo makuloni waona ine no Akuti sindifuna kuti ndibwererenso mavuto ya. Mukanganizira mamuna amene umakhala naye.
ukanganizira mkazi amene umakhala naye sindikufuna kuti ndikabwerere m'mavuto ine kuchithaphwiya ine zokakhalanso muchithaphwiya mamuna uyu wankhaza ngati usinamuoneya mkazi wolalata ngati usinamuoneya kungokhalira kulalatiridwa pa banja ndapeza uyu mkazi maganizo natiyanisuke osasiwa nichikala muno maumundiwa waisarare yonse ya kunchito watela chuka natimwina nikuremeshine sinifuna kukwerera ine ndiwoza masambati toto afuna nyama ndani yemwe yanga kwanisa izi sinifuna kukwerera ine lero lino wakudandaula kuti ndibwerere kumaire nati ndikugana wayi sinifuna kukwerera ine nati lero wakupapuka kuti ndibwerere chimaule timukuwa wano sinifuna kukwerera no sinifuna nikabwerere mumulindi ninaona ine neva nikayang'ana kumbuyo uku mavuto niwaona ine mavuto sinifuna nikabwerere mumulindi ninaona ine neva nikayang'ana kumbuyo uku mavuto niwaona ine no zonse zimafika kuchokera pampano pa radio lomo akatundwa na manda munyanane road ine muzalize wabwino zina langa akuti kodi munyanane zina limene limatanthauza chiyani ndizakuwuzani pamene padachokera zina la munyanane ndizakufotokozerani bwinobwino mwina mmangoona kuti zina lili langobwera koma ndizakuwuzani pamene padachokera zina la munyanane atisunga nchose kuimba kwa Skefa Chimoto tikamakhala tizizindikira kunena kuti Peter Muthalika teremu yake yomaliza ndino sazabweranso Peter Muthalika tikamatumbwa ndikati tikamatumbwa tikamazigundikira tizizowa kunena kuti Peter Muthalika akupita sazabweranso akutuluka mundale ndikuti tu Mr. Nkulukuta moyo Malawi muno tinene chilungamo masankho apa 16 September Malawi abachuluka kwambiri adakavotera Peter Muthalika samayang'anatu za Ben Phiri samayang'anatu za Joseph Mwanamveka samayang'anatu za Mchacha osamazithira mweya tinene chilungamo anthu amati akamayenda ukamva chikuni tifuna ife chimwecho chikuni chachikulucho ndipo chimasunga moto kodi ku DPP wasalako ni ndani amene amasunga moto kodi kuzigundikirako akuzigundikira ni ndani koma tikamakhala tizizowa kuti adadi akupita tu ku Page House akukakhala kumeneko akuti sungani chonse tikamaba tiziziwa kunena kuti Professor Arthur Peter Muthalika akupita tikamatenga abale athu ndi kumalemba ntchito
tizizo kunena kuti profesa akupita. Sitizamenya sotu kampeni ya Profesa Arthur Peter Mutharika. Sitizapanga sotu kampeni ya Profesa Arthur Peter Mutharika. Azakhala kwake kwatha wapita. Wakakhala ku Beach House. Kanyimbo ka Skefa Chimondo kama ndidalisa kwambiri. Kuti buku likuyankhula kunena kuti oyipa onse azatha pyete. Ndaonera chimwendo banda adatha pyete ya MCP. Onse adakathibulidwa pa 16 September. Kodi ino achipani cha TPP. Mukuchita zonena zoti pa 16 wina akazamabwera 16 wina September. Muzalimba. Ndangodusa ine. Ndimalizo choncho bwanje program yanga. Ndima kunyadira nonse amene masatira radio la ndima kukondani kwambiri. Muli pati mukuendera pati. Mwadzuka bwanje mupita kuti DJ Rod nomunyanana. Nukumanina Ngumaria DJ Munyanani ari akusowa kwambiri. Ayi ndilipo sindi kusowa ya. Ndimangofuna ndichenjese Meki. Ndamafuna tikambirani ndi ameki pano. Akuti Meki si kupanga bechiganizo chosamukira ku planta aya. Koma pansi papa kumveka manong'onong'o kuti alipo amene akuyilimbisa mtima. Achakwera ndi amene akuyilimbisa mtima. Akuti musasamuke aya. Chifukwa ndili ndi ngongole zambiri. Ndi kufuna 2030 nzabwerereso pampano. Achakwera ndimafuna ndikuwuzeni chonchi. Kunena kuti ino antu sakukuvoterani. Olo mutayisira bwanja achakwera. Ngongole zimene